aga võlu kule, aga jäädu, jah, võlur, võlu kodust oma kaadiku. Jah, absoluutselt, aga teeme ühe lõbusa asja siis. Tulge siiski püsti, tulge siia kõik, poole. Kõik, ainult Marge. Tulge. Ainult Marge. Ütleme nii, et... Mulle võib sina öelda. Kui sa seda numbrit näed, eks ole, kuna sa paras ja kui niimoodi... Kei oled hetkel tunniks ajaks, siis sa võib-olla tahaksid väga ise seda numbrit nagu teostama hakata, aga katsu siis ennast nii-öelda siis vaas hoida. Ma hoian ennast vaas. Meie keid jääme siia... Seisab olen siia hetkeks väga hea. Nii. Asi on väga lihtne. Loomulikult on igal mustkunstnikul kaasas isegi, kui ta käib kuuridega keha kergendamas üks pakk kaarte, sest et juhuks, kui keegi võlub ta telesaatesse, siis ta on selleks vähemalt valmis. Tegu on täiesti tavalise kaardipakiga ja nagu sa näed, Marge, kõik need kaardid siin kaardipakis 52 tükki, nad on erinevad. Ära veel nooguta, Marge, siit poolt on nad ühesugused. Okay. Siit poolt on need kaardid erinevad. Marge, loe üle, Marge! 52 kaarti, kõik erinevad. Üks kõik missuguse kaardi, Marge, see siit seest võite valida. Võtke lihtsalt üks, milline aga sobib. Võtke, vaadake ära ja öelge, kas see sobib teile. Tahate vahetada? Ei sobi, loomulikult ei sobi. Loomulikult ei sobi. Paneme selle kaardipakki sisse tagasi ja proovime uuesti. Ükskõik, missuguse kaardi te soovite. Kas see sobib? Jah. Väga hea. Ma annan teile markeri. Võtke selle markeril palun tups ära ja joonistage selle, pange see kaard näiteks siia peale või ükskõik joonistage selle kaardi peale midagi. Suur M täht, väga hea. Suur M täht, mida? Ütleme, et see tähendab siis Marge nime ees tähte. Või siis, et tale meeldivad ja. Suured M-id. Just, või tale meeldivad suured M-id. Ühesõnaga, igates selle suure M-iga kolme keerame ringi. Suure M-iga. Ja ma voldin selle kaardi kokku neljaks. Nii. Ja nüüd on vaja seda kaarti hoida turvaliselt. Olge nii selleks, tehke oma suu lahti. Pane see suur M endale suu ja ammaste vahele. Hoidke sellest suurest M-ist kõvasti kinni. Okay. Nii. Mina võtan siit teise kaardi. Näiteks selle. Ja kirjutan siia peale. Kirjutan siia peale enda autogrammi, enda allkirja. Ja selle kaardi panen endale suhu. Nii. Ja nüüd trikki mõte on panna need kaks kaarti omavahel kohti vahetama. Minu ülesandeks on saada see suur M Marge suust endale suhu. Marge, oled sa valmis selleks? See teeb nii. See täpselt nii, nagu mina teen. Teie mõlema tõste. Ma hakkaks haada needa. Aga hukke emme aga needa. Ma näen, kui sa saada nii jälk. Ja nüüd, panka mulle musin. Ja nüüd, võtke see kaart välja ja ime kombel, nagu te näete, on Marge suurem minu suus ja minu allkirjaga Härtu poiss Marge suus. Kuule, Jürgen, sa võiks hakata kunstviljastajaks. Kunst igasuguseid muid asju on öeldud, aga... Kuule, suure M-i trikk on alati väga hea. Ma pean tunnistama. Esiteks, et see tõesti oli väga kiftik. Ma kogu aeg olen mõtelt, kuidas see... Ja ma ei saa aru, kuidas see trikk käis. Aga mulle tohutult meeldis, et Weber võttis Marge suure M-i suu. Aga et kui mõni kaamera saab näidata, et minul on ka... Margus mõtlesin, et see on kajakas, mis mulle tekkis siia samal ajal. Aga Reinas lihtsalt enne trikki tegemist sodis mulle markeriga käe peale, aga ma tegelikult vaatan, see on ka nagu M-i moodi. Ei, ma teadsin ette, mis toimuma hakkab, et selles mõttes siin on väike maagia nõhus küll. Jürgen, aga selle ebainimliku trikki käigus, mis tõesti meile on täiesti aru saamatu, ma saan aru, et põhist pakitses sul tegelikult kogu aeg, sest... Kogu aeg, jah, see ei ole... Tahad koju tagasi. Tahaks väga koju tagasi. Palun. Hea küll, ma halastan su peale. Palun.